No, Jadzia sobie przyprowadziła nowego. To co będziesz jutro prowadzić koncert, Bardzo dobre? przystojny. Borczo-Trajewski, szef, tak, tej grupy. Zespół Kuttasze Miloszewski. Bardzo pięknie dziękujemy za wspaniały występ. Daj mi serduszko, tak. Jako odważną przy nim, popatrzcie się. Szukamy wspólnych słów, bo my są z jednej rodziny narody. Także my jakby tak dłużej posiedzieli ze sobą i gadali, tak pomału to się zrozumiemy. Chwala! Bardzo dziękujemy zespołowi z Macedonii. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy. I powodzenia w Polsce. Nasi przyjaciele z Macedonii.